Hello guys, hingga haino hailam sawani YouTube channel lo hingga dini khai norok na ang usukang ni phunuk baya kono usukang thangnai video ni phunuk baya origine set amrok no taisa yang nogo phaika ba phunuk phinai hini tongo hingga apro joto phunuk malia bang taisa norok no phunuk phinai hini samani ba tini phunuk phinai tini jora rok bo mangkha ba hingga abro norok nai tongdi hingga omo jotono ang norok no share khainani mujung himale omo jotono niji ni yak bai thang bai mang kebni ajagani paiya omo niji ang sak samang tak mani hain bagui norok bai ang share khaina musungo hingga tamni himale jong tipra sa bwsa rok ongoi ba onko chini tak borok rokno jong taknani lupnani rwngnani nango niji sirung tongo hingga jora kwrwi khe to kwrwi niji sirung tongo hingga tamni buino ongko rwnai ba heda hingga nai tongdi puila ang swkang norok no phunuk ranai ongko omo bo ang niji takmani no omo hingga 2017 o takmani omo ang obo design phaimani kwtal afuru omo hai asok bai taklai ako omo bwthai hingga ang nana ni risa ma mukumu nainani hini china ro tumani o risa agi iko omo bwthai kinarni bwthai kwrwi da omo hingga uko ma nana ni risa agi nana rigi ongko siklapuro takmani pu hingga bo risa sudini mukumu naina hini tubu hingga ang ah jagani no tisai takha omo mo ah jagani no omo jotono pola samang bwthai berui takmani nana ni ah jaga khaito polaknai no hapono ang polakni rok hingga taknani bejal wngjago hini ang pola sakai tagui oro kisa tomoro wngkha hingke omo bebak polakni mangno ang pola sakai takbaikha simple saya da pola sa hingga aram khai takmano waini takna nangya tabuk norok no phehalai phunuknai omo khai bwsakni omo 2017 rogo hingga omo haike takmani kisa simple haike tagoba kisa simple sa haike takha afuru rogo hingga hingga kote kaisa mo hingga ang first time riyang ni rignai songmani omo buino sungsuka buibo manyamang hini salaio hingga angbo jespa nongthun jakhai jathun chaykhai chayathun hinui songmani puila hingga chaya nongkhai o jagao omo haike nukjakha thapsa khe nukjakliya ta hingga omo ulokhai tesa YouTube naifika ang naitugui akonoi tesa kaham khe swnambui eko chakha first time riyang rok ni rignai takmani mo omo 2-3 bosor wngkha na takmani hingga omono bang tabuk norok no kuar khai phehalai phunuknai Goro pila sayang mani sajoi mase bagi khedeng sagani titeng satengsa
Angkete kaisa tak phunuknai onko ani life ni puila rigna set takmani first time takmani amo hongka hangkai bokong bo kwbangma 45 rong khuna puru 2014 o tago anga puru puila life ni first time rignai takma bono amo hongka hangkai joto ni last o phunuknai amo puila first time takmani rignai yapai kaham da hamya norok naidi hangkai tabuk hangkai second time takmani no phunuknai second time takmani hingka hangkai ang norok no ulo kangsa kangsa kai phunukgana second time takmani kisa kisa short omo kha khayari lal khayari second time takmani omo omo hangkai second time takmani opro omtui jat asuk blab khai taklai ako kaisa puila kaisa musurok simisi taklaio hingke omo join haikhe tagui phunugui chini para ni borok rok naithokjak bai suga o bwthaino sanai bui bebak tak paikha omo eko sakani be omo busuk si wngkha mo 40 bokong hai ma tongo mo thaisaui hingkai eko hingke omo no bang norok no phunuknai acholo kamo hage kada omo bui kasam sing to kamo anjakliya hingke rukutu phunuknai rukutu khai komo acholo omo hage rikata phehalui phunuknai achol hingke ang asuk omo swkani rikha achol kinaro hingkai asuk achol kuar jat hingka hingke ang naithokjakya mane hamjakya aham bagui ani rukutu set ni achol kinaro chikon chikon haino. omo khai kisa wngka kinaro ang chikon khai rikha ani rigna set takmani joto rukutu chikon kinaro chikon khai mangjak tamni himala ang kinaro kisa chikon sa kaino hamjago bisi blab blab hingke hamjaya ani bagui joto rukutu no chikon chikon khai mangrijak kinarni khai kisa hingke tei kaisa phunuknai tabuk omo hongka hangkai ani ma ano gift rimani omo hongka hangkai puila baba bono gift rimasimo hingke bo ma teisa tabuk ma teisa ano gift risokomo to baba puila chakri mamani pore bini puila beton bai omo buino tak riui ma no gift ripumo hingke ma bo teisa ano rihosokamo gift hingke amo belai hamjaka mo baba ni hoitese gift omo haike baba ma no rikha ma ano rikha omo haike gift rimani bagui amo belai hamjaka omo no khatiui narok tongnai kanya gari hingke mono phunuknai kisa simple nainai di ulo kaham khe phehalui phunuknai no ang khasi siya ko pomo tak phuru omo haike rijak tola omo haike hingke omo bo phunuknai norok no
Tikesha omo hongka hangkai ang third time bartak mani omo bo design kwcham nongkha omo hongka hangkai 2016 takhanang omo hai bwthai jola bro joliwi tongo omo takas kanjaliya omo naithokjagui kaisa kaile pandao ang kantha mo rasoka hangka hangkai no rasomani 10 din okhai nangbo kantha rwgwtwi rasomani hingke bwya aswka naithokjak laikha ani dolok bwthai sanui takbaikha bebak no kusuno omo bo ang takmani no bebak no hingkai bini rukutu bo phunuknai norok no hingkai norok bo jora rok kisa misa jora kesap ni bisingo pono nijini takmung ba nijino tagui mankha hingkai sao hayata bisima rok to sao thik no haifano nijini takmung rok nijini tagui kankha hingkai tei bwkhan mate khe kanui mano hingke iko omo bo ang niji takmani no omo khe green colour o orange berjak omo hingke takmani aswk balugya semano 2021 o takmani yang tola tui omoni rukutu bo tongo rukutu o khe kisa black omo hai ke ritakha black tamhale buicho to ek colour mang takjago hingke kisa uncommon khe ritak naigena hinui oro kebengo black khai ririkha hingkai norok no phaiyali phunukgani naidi. Hingkai dakai tei kaisa ani favorite rignai phunuknai black kaisa o je mano gibriu himani amo kaisa ani favorite hingkai tei kaisa favorite omo kaisa omo hingka hingkai kaile pandao rimani ano omo ani mother in law tago bo sak sak no tagui rikha ta yang side kaisa yang o alada bisingo tongo bisingo kai omo hai rituku boy he oko rituku kaile pandao rogo buio bwthai chikon chikon omo haimang hai ke blab khari liya do omo khaimang belai ang buini nugui belai common ungjak hangkha kisa uncommon khe ridi hinsawui omo hai ke rikha kisa uncommon khaiui hingke rukutu bo nong no phaiyali phunuknai achol o phunuknai
Omo kaisa ani mother in law tagiri manbaga ang kaisa ani favorite. Ge te kaisa ani favorite tongko amo hongka hangkai ang tabuk last one rok no phunuknai. Omo hongka hangkai ani life ni puila rignai set takmani. Omo hongka hangkai kaisa kok saka hangka tamhnani jeng ang to saka dibra sang jotono ri takna nango hine hayada hangke buite sano kok phirogoi mano ni namakai bahai takna ringyala hine. Ani ama rengya phano ang rengkhabla hayada buma rengya hangkai bosa rengya omoni kunko gya ani ama hangka hangkai ri bathai ganang rok hangka hangkai bo kisa agin hoite tagya takna problem jako takna hangkai sai marigo hingke bo bosi rengya hangkai bo ano bahai phurung manchi naiba hangkai obo phone bai ma sangka tang I ani je pisong rok no bahai ke sung ke borok phone bai grab hai ke khaidin chawi ang puila sai akonoi takmani mokai omo 2014 bo tago o bwthai apro belai common god bwthai hinmono boyamo haimang taklai sukabono apro mo haimang korignai ge binru kutubo tongo omo ya 45 bokong ke iri kutu tongo bini iri kutu mokai kesamba dijen kesamba mah kesam apur kuno ama bela khai tak mani di acol bela khai tak mani mah kuno dijen rok phaya ko ol dijen ba ol khanyang tong ha apur hungke mona pura dijen katala thasungi dong thaseni hinja gota apur rok hangka ke mono ani puila fast tak mani rignai hingke ani rignai bethai bahai ke saina rangka mo kaisi kisa saikna rebana ang puila hangka hangkai apro class 6 rogo porikhna hingke ani pisong hangka hangkai bethai kwrungmang hingkai borok hangka hangkai bini bwsajak khoroksa tong ani bai hingka hangkai borok phurunglaio hingke o bai songkai amsuk phurungjaknai naikhe apro maya sikhini manuta sapung bwthai sailaio mane ang sak manui samani ko gya hingke mo borok bwthai sailai ma jagao ekdin salsa ang gana kisa srapsan jaga thangai asugoi naikhe bahai ke sai hinui hangka borok je grab sajak grabo kaisa tisao hangka hangkai aje rignai ni khwtwng bwtwng kaisa tisao o hangka muti khaisi saibla hine ang logi no phaiyi apro ro hangka sarai pro ro hangka te sungri kothek u ungko sui wa sui ri kontek ungko ri kontek basa khai taklayo je taknai rok parani borok hangka bujibana ri kontek taklayo hangka ri kontek sungai na konoi ang bo ajaga wati khino kaisa ungko ko bwthai borok ni ajagani kaisa chikon tia bwthai bwtui sa hai kaisa Tajmahal hai kepla tongo pas abo chikon sanjaga hangkai tui phaikya hangkai ri kontek sungaiya konoi ang bo saibai kya logi no sai tak naikhe ang bo mane
kaksa saima ba kaksa sakata hingke amse angkai tamkai saikya borokni aro khe grab uri bwthai sainani sigang jeng onko grab saisia diba khwtwngo tungtham tisaka hingke tungsa sino omo hairok khaioi borok hai amtui khai saiui onko ba iko omo haikhe chai thangka do bongni khepro hingke ani hingke tamkha grab saijakya grab saijaya ba recon thego ba grab bo saina nango hin saimaya hingke blab blab haing tongkha puro jeafuru ang ama haikhe sai takmani cherai puro hingke aboni pore hingkha teisa iko omo 2014 o ma bini bike kalaimani ah jaga o thangoi nugui phaio kaisa mono naithokjagui ta hingke boafuru onko o khata tui phaio moni bwthaini hingke ano phwrung sapaio da anapuru sapaio da nini yong mo bwthai takmani naithok suka sira naithok suka nongbo taknai di hini sau rwda rwng hini hingke olokhe do akoni takgani hini ang khwtwng pairidi hini mano saui akonoi ongo phaikya khwtwng pairidi hini pairikha olokhai jespano thun hini khatorui no swngkaisiga hingke aboro hingkha swngbai akoni baiui saina rwngni ang tongkha olokha ang ani pi kalaimani no khoroksa bono swnghorkata phone bai aboro to 2014 o koto phone phaikya hingke bo sao tungtham tisaui tungsa ba tungni sini saisibai khe jotono je nini bwthai tor sak hinui hingke ang atike saikya hingke aboni ulo hingka paikha hin saharokha ang bono hingke paimani pore hingka nini o je khata o grab khata o tungtham kosom kosom khe rijak hingka o je rignai ni bwtwng tungtham tisadi hinsau hingke tungtham tisaka hingke aro tungsa ba tungnui kosom kosom khe rikjakya hingka abono baat khairidi hinsau rignai ni je khwtwng no baat khairidi hinsau hingke ang boto rwngoi thangkata omo haikhe saka hingkhe omo haikhe rwngoi thangkata aboni bagui puila takmani bagui ani life ni omo haikhe rwngoi takmani bagui ang bono belai khas wngjago naithokya pono omo khati tonei rio kanjakari kankha waisa wainui tabuk khe kanliya ta bisi kankha kwchangma thanglak diba hayadiba hingke norok nugui mankha na ani rignai collection rok hingke tei kaisa tongkho amo hingka rikutu paiyakho haini bagui norok no phunukliya hingke norok nugui mankha no swkang o kaisa rimani amo hingka norok no phunukjak wngkhe phunukliya hingke tei aroni bisingo ang je collection rok no phunukmani bisingo bo bisi naithokjakkha amo rok norok comment khe sabai di aroni bisingo norok ni favorite bo ani favorite hingka black kaisa ani mano gift rimani hingke ani je mother in law sadipuru kanani bagui rimani omo kaisa hingke tei ang puila first amo naithok naithokya pono abo ang puila ani life ni rignai takmani bagui ang abo khas wngjago hingke norok hingke tini ni bagui aswkno hingke jotono no sari kaham tata।